APHLC asong atum Barelong P.S.Keparlo Longchap Engleng arong mass joining program kepaman pon. Lakha number 11 Langpher constituency Keparlo Barelong P.S. Longchap Engleng arong APHLC mass joining program kam 6 schedule awareness program asai kedeng pon. Pinini phai kre isiarni Longchap Engleng hawarlong APHLC mass joining program kam 6 schedule awareness program kepaman ponalong nangkachitong dun aluhi sarpo aman pengpen laki GS APHLC Central Committee Dhoniram Timung Organized Secretary Kursing Timung Wothat Langso LAC President Bikram Hanse Hauraghat LAC President Suren Kramsa Rita APHLC Central Committee Women Wing Secretary Rita Kramsapi Lapen APHLC asongalong kiklem kithe dingatum chetong dun si my RD chipidun Labangso APHLC mass joining along Longchap Engleng arong asar Tolosing Engleng lapen hadagarat atum don inkoy rapli susi BJP party pen chi OC APHLC asong atum long chepa ogdun pusi thanang pachini dun bolong komaji pen samyam den phangchupi report kido live constituency along mass joining mate BJP pen APHLC along nanga chepa ogdun kachesong amay along klam along ilitum abhan non so ano song hanstame apor nigipi apor ningching dukla lapen nili ningching duk parpi pima dadak Langpher constituency akihai sar konglong pi president lapen akihai sar komol inghi alangli general secretary lasong naghaksi alang litum kabor iyalong pini ilitum central LACC panan ke paporta ningching duglo nili kaching honai akihai sar general secretary pencenglok alang li long ilitum akihai sar bikram pencenglok ladak LACC PS along doan atum apans tame APHLC kachisong kardom pajirdo kardom langtha pinsumar tumke open ili tumaphan ithan olo monsitame sorlo song tumke aphai ilitum kachisong dun along ilitum aprang kidun abang ilitum England piklang kalang magali ilitum jangsi APHLC along so arlo at song atum an at so PS along APHLC pen 6 schedule awareness program lapen yongdung BJP pen GOC APHLC long nangkacha pogdul labang so mai long mai kachari pon mai kan blok ke hai lapen itum long man kang tuinai do lapen ningga jethenai iltuma APHLC general secretary professor sarkiri rong phar ke hai lapen APHLC pen central committee along songja pidoan lapen wo LAC pen nangke tong dun president secretary pen chenglok lapen ladak Langpher constituency long thak APHLC president secretary pen chenglok kaduk kowe ilitum songja po an pandame chi hek pen ilinang tumpa APHLC kat song kardong ta jerlo kardong wening garong pikhanjang athema labangso a polling station along APHLC Central Committee pen nangka homria hot lo lapen labangso mai long lo APHLC long pini BJP pen don proxy kebra pi arab dak nangaja pokdun bangke laki itum pedung isi ang peng kam lu begitu man lapen doni baks dulu bugadi pendame atheng no pendame nang cek pokdun serang de lalu lasi ning garong nai ke lahin lo Longchap ladak labangso polling station long pensi kar biang long rat pan isi ang thek paklang en lo piniarni labangso tim kar biang long kache krong tu ile tum thek long alang litum hala unity victory and prosperity po labangso program alang litum deng bom diti alang litum kapang rung ke council long woreng war sai ke kecoklem tum anapha latum phansi jor jobosti ponpo ham meeting long pani dun prongpo lapen utor borbil long gitu akeng sang tum phan akek cheke be tum phan one po
lapen ha kironia long bihari atumhan mate bongali atumhan lason sila tumwan po meeting long suri sibak tangrung po homosti sipen constituency sipen sita pini ili tum APHLC tum mangke constituency chot galilo a polling station long si central committee pen ka homri dam pen along tina constituency dame itung bang surya basikai ta meeting long ini kali made pini herjong le itung nilip constituency ta meeting do nilip long meeting do ko ka jok sili tum masar jaya ka thasa pini che tong do nang delo la penang tum ning binang ne alang li kewang kang tum te kali nang ka homri kang tum te kali kapacit tang sikiun elo la si alang dun la lo itu ma general secretary itu long nang dun lo la penin itu kaduk kowe nang itu phan pini nang cetong long lo la si non itu ka chinining bang lahen lo je APHLC la bang so kimang itu kichun podok dok apor lo APHLC non ki hai pong thek klang et nang lo la so long yong si itu kamang hudo kaphere do tukok lo tante ili to makimang bangkel kichun cedak po rasika du kawe rat dum dame here nang ne herak nang ne kedam tang an ili tum chichak ning an chichak lo non kiwang jia por bangkel tum bang apor kime ani kime nang kile jia por tum nang kileต่อที่นี่ดักลองจับอิงเลงรองลอง APHLC mass joining มาเป็น6 schedule awareness Amerika padolong macari pemain puki hai, lapelitung kacing hon, Central Committee, APHLC General Secretary ki hai, Sarki Rongfar alang li professor, lapen, tu Central Committee abitung doan, lapen, awar ki LSC abitung doan, lapen, West Karbi Anglong, LSC President, aki hai, Bikram Hanse Pencenglok. Nitum hawar kihat Women Wing Lemban P Doan la penang sundak Longchap Engleng arong Amerika pencenglok Romasar isobasa Mekar asar Intang asar pencenglok kadok kawe nang tuman keceng sini le APHLC kadong begitu kadong Aku tak dulu ho mungkin lihat nang chore amat nang hucera jalo bitano election lapen BJP tum raga phan kachong chui lapen election ki pahai ke karbia tum pen chenglok englong aso CM kepaman da karbi pen chenglok englong aso tum karbia tum jok jet pulutang te tuliram long hangta CM manun e foreign sing be phanda karbi pen chenglok englong aso tum jok jet te alang MP manun e Bihari Bengali vote में लालंग MP के मान गली लगालंग लेने सिटी नहीं सिता नॉन के ठेक दामलोंग बांके कार्बिया तुम के वो जॉब को अब्दुल बजांग तुम अला जिप्सी लोग चेवेक दुलिंग टेम्पो लोग चेवेक दुलिंग कार्बिया तुम लान के चपाटु तुम के केलोंग दुन पिलो कोए ओम ओवे थान होरे जॉय अंसो सिता बांग असोगे लकली Ini tuh development tangkan ke bang asutum sige pon. Karbiya tum kontrak ada coklat mulong le pini. Karbiya long koira troksi ministerium kiki malong. Long koira trok pen karbi tum ke long dun ke bang pina. Kon koror kike beti. Bang ke koror tharo ini na engkoi. Bang asosi pon lo. Development ke Karbi Anglong aphan Central Committee pen kewan ile tum leader atum roana phans kame dilihun penale tum han kache song kadong tipa je lo kadong kangting logo se ni ya di padingo lo tini abinawa ke program long ni do ko APHLC tum elong ka chuki hola bera bhiti long adak nili constituency committee pen mass joining program dagman itu nongso na thada pe dolo rasili tu masa jaya ka tharkan cengmo kenangan central committee tuman baka nili mate chuki wala dam jilo kasona thaksi nili tum central committee tumana bangen chethak daksi achipti matomangke dak kini lang herlong wangno lasi kedam tang nili ba constituency long bangke
Election Vice President Rajas Tisusi election tholo alang li Faruk Line ante si vote election Raymond Choblo. Nona bangke election ke pen bang suri hot truck so say APHLC nan dunelo. Independent ng gaja tumanta. Lasi, lason attack a constituency tinongta APHLC no mang bomlo lapen lang pera constituency nongta militum central committee ban bangenal tu manang udun de ko these pini achi tim je thak dak se akyong chokke pini dak si wang lo. Lang thelo. Lasi none prangi bang gilang se tale. Lang thelo lo. APHLC ke pang tangi apa? Lapen none prangi bang gilang election MP election man chenglo. ML election, lapen ke MSC election se tame. Eletum APHLC ke cepa haye phan. Eletum APHLC Central Committee abitung bagian nang cerap nanti tudung bombo. Lasin hal itu ninggi nangge, kere nangge, ke dampang suri ini rakyat sirket APHLC yang mahang pakai datang ke lang kerolong nono sonson APHLC yang mayawi. Dosi dah bang keping koi ni itu meeting nang bombo ga. Bang keping koi, yong nayo bang hoket lapen abisi itu. Tapi ni kenapa itu PS sikat gedi dah ho? Barelong PS cok kedah ho, Longchap Engleng cok kerata. Aja ke nang dunde rata bang kami klem apa? Jo, lasi non ke a constituency tinalong a PS tinalong ta eletum east west lapen ke di mahasabhi the punon hamren nathu punon kaddo ka di man tane non ke APHLC si kang dang lok lo nga ajo wan muni ratum arong lupom lo man to man contact door to door contact asom sinang klang lo lasi APHLC ning dang bom lo lasi BJP atom hanel ki pugang tunga bangke la kaninche hat rada no kanie thabang nang parunang go banging ton melu Khusus saya atum dan nanti tahu no, dak Longchap Engleng PS pen, Barelong PS pen, PS si pen si lana nanti tahu no. Lason na taksi dak lang Barelong setame ke dam tangan bang BJP ing tangrak tema, setan nona bang ke rara atum pini pen an bang pere repin pen APHLC no mang bom no lapen ke nili dak lang Barelong BJP leader naman ka chuni bang tum bang hello. Alang ni tum la rara pan ke ther ke haba bang ing ton melu nili pui bang ke. Lapen especially dak lang Her IMC lo ake ha electe sang ho. Alang ni ke Nili tum por hira pela posin ni lelang ni phan through jirpo hoi mate friendly hoi pan salang phan ka chuni regang tung mama hello rada phan ke ther ke ha bang ton melo la pengalang ni lam kan ni thap enu chirot pongi ka ya to pu bang kala bang ton melo la ke alang ni klema hei polte ninje nang ni nili pui bang ke la ke lampar kan ni lo la ke aku lampar kan ni ke mime kan la salang ni ningoi nang ne nili pu po seta alang ni lahai kan ni thap bang ton melo la pen ke dak rata tum phan alang li lahai APHLC padun de phan ke ther ke ha ka doi bang ton melo nili pui bang la hello ante Barelong PS Longchap Engleng long ini dak APHLC mass joining program pen 60 awareness program pedolo la so hut iri tum dak ke dam tang MSC election hut ke dak Barelong PS long ke dak BJP tum si APHLC menang aja vote ke long bang sita pini ana bang ke dak Barelong PS long dak Longchap Engleng long kaddu ka bai BJP pen don Trokebra pli 64 houses tum pini nang join no ba alang li tum nang ke join ke la ke alang li tum APHLC pan ningkang sam inglong so pan pangtang nang pukan yok 60 pangtang nang polo lapen ke dak ili tum kemang hemprek ke hang long alang tum jakon nang badun no la hello Ilitum ki ning ing sam long rapet po do long rapet po kasi suar lo song tum anse tami ilitum akimang bangki ilitum lilitik tak ilitum sangdo nang ne sang marli lapen jirpo atum anphans tami isumar kaching hon a joining ilitum arjab dun thip nang ji lasi ilitum la mas joining pini sitami puthot BJP tum pen lok se pini ge nang ki join dun ke onglo ladak lang fair constituency ke lasi pini ke join talata a hokpet lo rong asar pen sitami ning je igdak alang li ke rong asar iglo kasi alang li ki pu nili ke APHLC phanon phansi high non rem non nili ke torsi nili ke kai take jok pu ke nang li ki pu la si pini ga alang li masi ningje daklo la daklang pher arat ke la dake non doni valo nang ke dundi la si doni atum stami wang iksarak non athema ilitum ke la dak BJP ke la dake chok chilo RSS tum gili tum hananga pithi nanga pavirji join nesi ili tum phananga pa sung loklo dasi BJP klembang phi atum anstami ning chirura labang so APHLC regional party long wang ikhorlo nang lapen Telangana state ke bang amit hangatum regional party kapang tangya phansi national party penchiri si rad det penching kisi latum ta hemprek nang jipusi pini arni alang tum reng dok reng nilo lapuson si litum ta je song dun rapet lo nang APHLC phan pahailo nang jai ka thar sar phan non kewang ji MP ke alang li phan si kaddo ka westami ilitum jok pen pe haidon nang vote pi pen pe haidon nang pardon